É bôt ba bo nto vè. Éde betare benan bobedzang ban be nte bè mimbom, bèèghane bia ve mina mbôlô. Bia ve mina mbôlô. Bi veghe mina mbôlô nè bia yi na nge moan a yi keghe nye abeng na a si vô. Nge boan be ne wa nseng, luèghe bo. Wa luè bo, ô tugha dzô na a man. Tame lighi na ô zu tobe bi ne va ô wôkh é mam benyañgom vè ba kobe va ma. Beyem mam. Beyem mam ba kôm mam ye émo. Be ngen wa wa wôkh ma ô ne été, ô ne yem dzam ya a ne kôm dzam ye émo. Akal bia dzô ne ma dzô na. Ah, amu ate. É ne été. Ah, éde bia dzô ne wa ya biè, wa wôkh biè. Moan ya too nyi mbom ô too ve alé, nde dzè. Meyong mè é mema bi bele amu. Bi kômghan, bi ve é mam me ne abé, bi lighi é mam me ne mbeng. A tiè mam ye émo minlang, a tiè mam ye bitobgha biè, mam ye meyong mè asu mebakh me mkpè bia ke kuiñ ya éyô. Bi ne mvong Nzame ye mebakh. Ane ma kobe va ne nye me ne mvong dzèñ. Me ne mvong Nzame ye mebakh. Bi ye ke bia tsini mam meté melu ma zu ye ke lere bidè. Ane éyong bi ye ke mane vana, bi ye dzô ésoan a zu nyi, Za a ne Nzame ye mebakh? Amu dzé Nzame ye mebakh aa bo ki zese ésoan a zu nyi bia ye mina mane lere mekang meté? Wene éyong ntugha bèè me va di, Ngema mba ngema, ma kobe é môs yuna, soan énye a ne é môs yuna, a too melu tang ye melu awôm a menii. É ngoan samane ye mbu, étoo mimbu mewôm mebèñ ya mewôm mebèñ, toyin ébèñ ya mewôm mebèñ. É môr a wokh, wa wokh nfang, wa wokh nkobe bulu, éwôndo, betsi, ôka, mvèñ, Bia wa bi ne bo ba luè bia naa, Ma dzô naa, aval té da tsira nge ma mbe me wula bo méé dzô naa, Tsira, akal boan be ne me vèè. Nge ma mbe nge ma wula bo méé dzô naa, Nge ô wokh moan mong mboo, é moan ayong mboo, moan môr mboo a dzô naa, Ma dzô naa, luè ye naa a moadzang, kaa naa ô sili éyula dèñ. Ndamben nya a ye sighan, a yem naa ndem a ne vôm wam été. Akal bia besese bi ne ane dzôm dèè, bi ne ane mombokh, bi ne ane dzôm dèè. Niène ô wokh n'nem a dzô naa, A moadzang, a tat, a nane, a ke dzam, a ndôme dzam, a man. Ô ne fe luè-luè naa ndeng, akal wa bili nsoan môr ô ne ôsu ô ne ña nkôm vèè, wa wa bili nsoan môr ô ne ôsu ô ne étong mong, mong mvé ngômô. Ndamben ô ne yem luè môt té, éyula da yiène a ñe éyong mina dzô naa, Ma dzô naa. Éde, ému bia ye tiè adzô biyula. Éyula ôbagha wa wokh ma, édi mebagha me ne ngema mba ngema. Ndôô a too me nfeng. Ésoan a baa ña a faa vèè ndôô ngema ye ésoan a baa. Môr ase ye bi ne a bele éyula. Ane wô ô bele, wa wokh biè. Ane bia ye bera yu biyula ébe é boan be ne naa ba ye bera byale. Éning da sukh ve bia wa, da so, da ke fe da tsini. Éñe a ne éning. Bi lere mina adzô ye biyula é môs wi. Bi lere fe mina adzô ye meyong. Meyong mevé ô wokh ma? Ane ô ne moan-ngoan ayong ma ye tu di. Ane ô ne ayong té ne mia ñi mi ne dzam ézing. A bi nkôs ya kalar, wa ye ñong é mam bia yeghe ôkaba va ma. Biaa buène ki. Éde da bo naa ke ne bi zu sum é mam ye nlang bia lèè môs wi bia luè naa émo minlang. Minlang mité, bia tare ke bia ñong ayôm mam mevoo da ke da so biè mefefeng, mesi mevoo me ne biè mefefeng, é bôr be ne biè ntem ayat, é bôr be ne biè achi ayat, ye biè é bôr bi ne ntem ayat ya achi ayat. Akal éyong me ne mengom, ba luè ma naa ma a môr ye mengom a dzô naa ma ke achi ayat, naa a zu daghe ndjiman ba ndjiman A ne ayem wiè me lere nkoa akughu ña a kobe nè, Éyong mam ma kôre ma kumu ngom, ma dzô naa ma ke daghe Modesto Ovono ane a tsi ayat me ke ye me yen mbaba ngenan a enyi bia kobe ne éyong ma ke ne ma ke ntem ayat me dzô ne ma ke daghe Awumu Eric me dzô ne ma ke daghe Mbambo moadzang ya le a ntem ayat éyong nye ma kobe ne éyong ba ba tsigha ntem ne ba ba zu ne ba ba fe dzô na ma ke ntem ayat ve ntang ne nya so ye ma meng ya me tsing meng ana nga zu gbene na ésesang bia bo bote a mane tsig be ngene a mane tsig be ne ana nga yo be ne bote é vôm môr ye bine ato a yo éyula ndamben ane binga bele biyula ye dzô na ma kobe va ando Ya. esola ba ma kobe va na me ne au Gabon On to mana Gabon. Mon to mana Gabon. E mombo nya an to mana Cameroun. Hein? Ya. Akbang ntang nyanga bene onjue onjue. E mombo nya an to mana Guineano. Hein? Nya an to fa mana Guineano. Ve malheur mina onodzo on have na ngo wo mora zona madona yeme yena madzang yenyina. Biyinga so na biyinga so vale ne ba zona mana Guineano. Mana Cameroun, mana Gabon. Binga so ni bia zona makantama yat makati yat bi yula bia so bia lue e bia le maka yoma yat yoma bi fia bia le wayama e mora no vivi mora ne nyangumve e yemazam nga no mfon abimbi fia ma wo va dina a yobi to lue nyane bia yemana akanga ambazwa hein Marie Hélène nga mji anga ve bie ndemi ko yemana bi lere mine e mama mina nadimi bi loro ve mfa bi wura bia ye mina zu loro na nyi bi wura bia so bia vala dina enyi ma gila mi te enyi ma na avala di mo yong ma ma na ta na ayon efa ana ma va mina den jave ayon ye njok ye nzo ya yon asobo bi de yen ma ma smete e mo zu gwina o binke ayon efa ayon ye njok ayon asobo wale bia tie ye vele we ke twi ve bi ke brada ayon e sabdzang ayon samsel bi ki bela yo mame yete asu efa yenjok asobo amunze e sabdzang da sove amunze e samsel no mine yen mo yon mo fe mama na fon samate anima langa ayon e sabdzang ayon e samsel ana bi yen avala be baba ngani samate bi male yen mamate e muzui e yon bi bone bi zumina ke ndanu kuntan no manko aye bona wo wo bie anima ko banana o yema bi ya lue o sili bi ya sili ya mo mo zuma ko bamana ke ni bi ke mi ndanu kuntan bi mina tara bara ke bi chi ma ba mon kwe bi chi zama yi ma ba anga ke bi ya wa wa wo me ve ndamben o no son kwinjem a chei min ko e yena ma kuma lorvena ening due eno wa mina nu amuete edzame so enyo ba zowa ede na tini ning due edzame nyondo mo nyomvam akobo wa ede na tini ning due moradzi na soso adzam enyenyi enemu yusi wa yemna soso yenyina enyuwa be ve abimde ando Yeah. esona ba Yeah. njema mbanja abimbi tani bine mina ke kedi bi wula so bizu ke banga asuma nga de bi nga za asuma badina wona esona ba Yeah. ndoane Manyi. anga bona ayon yonjok ngukta madona yonjok e fadale asobo wale atuana be mora binkos nya biga me keman ya yon e sabang akala doma zanan mine bobe sabang ate yula na bendo e monon de son manesa e sabang ya angbang nzombi sa eso ba mabuno wono moro we Angi angi ma. ya Eh matata. Kama da bune man watu yulale. Anana e mana tima. Nga. Ah. Lorga bia soso. Anana nye. Enya na mongwana bama, enya ni yula na nsundo. Aha. Ngwani sengi ya ebe. Aha. Atoma ngwana. Atoma ngwana yengwi ya andonle yengwi. Abarama. Ya. Fu bon tuwa pa zenete. Ya. Wona bendo e mono ndeson ono mone sabang ni yangbang o va sin sili akala ayong due sabang wo komole fe ye mvong due mvong due na ayong due ye mo yong mo vo me ne so mfeng na nye wo ba tu sabang e yong zingina na bona mama ne fete meta me nyong zama njema mba njema ya ndo njema ya esona ba ndo e ma wula wo to na mvere na mbanga wo nu mbome men mbome mvere ya to ba mabunu ya oyeng oyeng wo to ba mabunu ya anu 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 ko tene yong azu bive o tene mo tsoma nga twin aha nya twin vuru yang be senyi be kama tsoma ngwal wo ando mabwinu me ya alwe wa we ko to son nga kala o shinga wulun kwat akala ka balar zan abo we bale ani be tie de vanana e de anga bona mo kumo koma mo koma bi koko bi koko bi ngbe ngbe so aso ntumu ananga bien mve mabwi mve mabwi abele boba nyawo se di bia tie mu enzi bien manumbo mokumo koma enzi bien manumbo mve mabwi bia tie azombo mabwi akala mve mabwi enya na tini ya mo yong mo valeur ve moto efa enjok aso bo nzinga lorove ya yon e sabang mama te mama vana mutara mina yeloloro vomote abie mve mabwi nya abie babele baba tebe tobe yula no za mve mabwi abwi asomve asomve mabwi eyon abie asomve ana somve ayo ende borzeng anama wula bamele na endana yon dasum ebo wamen avala te de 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 na bona ngo bia yang ngo bia yang bi fie de bi bo e bia le ma bale ngo bia la asusua ayon duete wona mene mwana ndwin ani njima ba njima ni mo le nkwa ku nkwa ku bi kombe mama ka abun ayon dam akala ma bia yang ma bia yang o ke bone zie due zie mene le yo na ese njema mene le yo na ye njema enyi ma yong maxoma yo ba ne ma bona yong dam etina na yengwin ma ye tino su me karabat ba mena aban te enyi ma so anosi anoke azu akumo yozo na wa wo me ve ya na wo wa ye masili misili anu wa ye bia sili misili ando eso aba king bi ti venga wo no fo gbene ayong due azu kuya wala bia wo bia kobo muzane wi ngo wo kumu onorobo agbala susu alor ya ni be so o zamboga babele e bo matara go lor e bo matara mina lor e be bia kobo bo asu mve mabwi yon abia mo so enya na asomve ana somve agbena yon den ayo na asobo ayo de na asobo e mo na be wen ana ayo na ekumamve ekumamve te ma ikiti enyi emuzuwi akala ne de do edwa nya belungura ngap ngam tie nye va aye bode de azit nga bo na ekumamve abo ne mo nyang balue na asobo ye nyi me so na tu yula vele na nga ke ani mini ya nga bona yongde nga me fa tie ye di ekumamve avol bio bi ko ba di ekumamve nziki bona yongde anga so ya endana yong esie mo valeur mina e yong mo basumo nkobo ovana dina esie ngi fana mvama anga wulu anenya e bobo se banga tina banga teme yong e be bi da ko ba mina bente se se bi ataba nga zuma te yong motin be bi da ko ba nya mo le nziki te yong an bona na male nyang ngi fa ke banga bi le siembo nyembo bi si ko ba nya ve mora nga te yong en bi leur e bo banga bi al mo yong metina e zenni e de ne zeno no soso e manele ye be mve mabwi nyana za e nyana onzwamve onzwamve te e nyanga anga yo ayon Ye ndzok. Ndzo amvé énye a nga té ayong ba luè naa Ye ndzok. Ayong ye ndzok, moan ye ndzok, moan ngoan ye ndzok énye wa so aval di. Ma ye ke é ndan ayong den ébe meyong meté, menda me-bôr meté, mine yem ane é ndan ayong denan é bo. Wô naa ndzo amvé été moan ye ndzok nye a byè man fam ayong a byè fam té ane a yôrô naa éfa ndzua éfa ôndzua ôndzua mvé éde éfa ndzua té éyong nye a tobe ya é ne mema nto fe môt nye a ke fe ayô ayong dèñ ane a nga luè de naa éfa ma bune éyong bè édi bia bera tsiè va dzi naa ya éfa ye é mam me ne éñu ve dè éyong bia zu tiè ya éfa é môs wi da so ya moadzang wè ane ékè ayat ya ényi mboo minenga nye a ne biè a ntem ayat be nga sili adzô ya ayong ba luè naa ye ndzok. Biyong be nga luè nkoo akoan naa bi mana lèè minlang bia lèè va mi, béé dzi ki ma ve biwila nge ma ve mina biwila bieba ya mebeng me si ma be too ya mè ane me va lere édi bendô é moan Ndesôn moan ésaa-bang. Me tsini nong ôsu nèè, me lere ya mina vèè meyong me lèè a soo bo ye ndzok ya fe éfa be ne mekî. Ve, be too mekî nèè moan éfa ô ne wa yiène yem naa moan ye ndzok ô ndzua mvé, moan ye ndzok énye a nga béñ wa, wa bo yè? Nge ô tubane moan ye ndzok, ô tele mvurghu chi, nge wéé bele mvurghu chiri, ô nyia afan été, ô wuè bikar-kar. Ah, é sôla ba. Ndoane, keghe ne mekwalé ndong. Nga, ma nga zu a hẽ kar bi bisèñ. Môr asese a yem tebe a nfôbane été ya ayong dèñ. Me dzôghane ne ma kobe vèè lé, me lere ya sôsôe ô ke bia dzôme bivuman. Uh-uh, bia bia nyi bivumane ki, bia nyi bi ne mbyale, bôra bifiè bi ne adzit éyong wa ya ma bia wokh. Éde ma lere sôsôe ma ngema mba ngema ye lere naa, aval ma yen mintsilan mimvemvam mi ne va woghane mong ya ntem ayat a kobe de vana bengoan ényi a tu biè éyula nèè a ne ntem ayat naa a lere biè naa a téé ye mbu to yene ya mintet mintan ye mbu zangbwe é vyo mimvemvam mi nga wulu. Vyo té wo ngima mba ngima ya bobedzang ndo ngima a ne moan éko-dzéñ ma moan ye ndjuiñ. Ya kobe ésono bono. Ya ya ésono a baa moan ye ndjuiñ. Bia zu bia tobe é vyo be mimvemvam be nga tebe éde da lighi bia wa naa ô yem bia wokh. Me dzô bia wa, ô fang yen bia ñu melamba, ô fang yen bia ke bia ñong bikar-kar. Ve, ényi a yeme di, é mboo nye a dzime édi vôô. Bia wa, bia yiène bo ane nge ma dzime dzam, ma ô lere ma. Nge ô wa dzime dzam, ma me lere wa. Ndamben bi bo ngu'u ane besôsôe bete ba lerane bia be ôsi vala. Kaa ku kua si ye dzô naa, Moan ye ndzok, wéé vumane moan éfaa nge moan a soo bo. Mina nye mine ne mbyale. Tugha bèè, moan ye ndzok, moan éfa, moan a soo bo. Mine ne mbyale. Mekî mevokh me mboo. Me tsighan ando. Ya. Menda me-bôr mete me lè, meyong mete me lè. Be bele ve bilare meyong. Éyong ma kobe va di bendô moan Ndesôn Obègue, moan ésaa bang ya mgbang. Menda me-bôr me lè ma lere va mana, me bele élar meyong. Môr a ye sili naa ndzi ne élar ayong, ndzi ki faa ane be ne dzôm dèè. Élar ayong é ne naa, mina moan ñong, mina ñong mvuiñ, mina bira ñaghan a mvuiñ denan é lôran dzam bobeñang. A bele ayong dèñ, wa ô bele ayong dwiè. Mine too bôra memvuiñ, mine nga tsili boan naa aman ô taa ke dzang dzing ôkô akal mine za wiñ ézezang bi ya mvuiñ dzam akal éban daa so ki é dzam é ne mvèñ ayat. Wéé wô ve naa be tsièghe muu, be tsièghe ôtsili, ane bi wula dzô naa ayong é ka bèñ ô taa dzi mva, be nga tsighi bôr mva. Éyong ba ye tiè modzô be nga tsighi bôr mva. Vôm té é wale naa ane be nga bele bilar meyong ya akal a yem wokh naa Mefulu bi lar meyong bi ye menda me bor me le meyong me le me va lere vele bi na na ayong eve amane sa bang onete ndobe mina efa oyemna manefa mana sobo mana yenjok mie bebe mine na elara yong mie bebe mine vuman vede mine seki mbial ando Ya. esona ba Na, na, mabuni na bifie bizing ma yem ngi ma ma va mine ko me bio ede Ngono tele va. Eke, Abalo wula tebe mbembe. ma tiba boñ ando yongo tumune ma nyama wok ma tini no su ye zona ma valera kan ye sabang ye e samsel na be ne lara yongo ye e ye njok e fa asobo mone samsel onyo ne nsam ye e lara yongo ye e zizang e fa ye njok asobo nga mil na ka luwan asana ana zamafo ana mbabaga won mbabageto mininga sonya mini na mumbo wa yama wa wo ma vele ngo bele soso ye zene ma lere va nyina anu no mone samsel anu no mone sabang anu no mone fa anu no mone yenjok anu no mone sobo wo ne fe lue na tira anji bambanjema ma bele fie e fie di e nanosi anuke akalba na mone samsel ma na mone sabang ma na mone fa ma na mone sobo ma na mone yenjok e morane zo sinyi ni nya adang yem mote bia lue na nene e zam wa yem yaga ma e di ma mabele ma ma ke wa ndambe ni bi bongu o tuba ne ngema banjema anzongo yo atano no meduk simenga nyo yong ne ne tie ma me ya adze ma yogo vakan e ne bon bi yem la mi lang ma yogo vakan ngo belen sili o sil manjema banjema bi mande la mi lang mben abonde zam ane vuma ma bo biseng o yo ne ngaman e be mora kuma yem ma ma ya ma zona ma me ya ma ba ma nkwe ayo abu ma ma fo e na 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 fo ete e de vete yongo balmisiri abale o tsilgo ngo webele no no yema na batsili nkos ta batsili ya nkos anemna va na ma yema na ba binkos ka koba ya sum ma yema bon koba fang nkozo wale wa yemi chan ba biwo anenge mamba njema moto va nana yonte o tigi o chekwan onga bo we we e bugu fo e bugu ben anu no nyon e ben onga bugu bi ben nte sama koba ba bi we gbi bi buk abone yo ma yo ke ndan ku ntan no manko ano bo no lue ngiji o tumo bi esi ngiji fa na o ve bi bi fie bi bi vona bi a wa bi yemo won e bo ba wo bi ba ba yemo fe bi azo na mintelo ozen mama na ler na avalave wa mane sabang ya mane fa mona sobo mina nye minina bi ke bi bra yene mama fo o suwen bi ke bi darma mo lumazu akala abimma ko ba di ma gula di mo fon mana fa nan mo ko na kwiye tima manazam atiba mo kwiyan akwiyan yo dambene kwiye ni da ye mani e mo wi ye mvon zam akumi yezona se mama bone mate magulu evio mi mvamvam ayo evomba vanyi babuye buk bi buk bite e bi mazuma tiba yo evomba vanyi bobura bobuka akwas akwasete e de makama tiba ayo bia baba zang ndo ya to ba yi ndo ngema ya suna ba ona bia ko li bi fie ngana na za mezingi no bia tie e ma bia la mi lang va mi ana vio yo nga so akor yo ombuto yini minter mintermitani mimbu zangbe e mi bitela yo awara di ando ngema Ya. e sura ba Na cuve. e de bia ye tino su ye ke mina wa mane njok tuwa binkos balugo mane yenjok balugo mane yenjok balugo mane yenjok wa ewila dede edale da so ya ntanu nkob mana mana tum mana mana ka mana mana yondo mana nyimbo nyi mam simsimte maswete ke ne ma ko wa enda na yongdi ma yo loro suso ane mana zang zinga va kob foto va ka mbi sumo nlang ye zo na wa woma mi woma bie ye mi na be de ne mbo ve na nzono no na anemne moro yem njema mba njema mene moro yem mane yenju yem la nkwa ko wa woni moro ya mane sabang ya angbang bie wa enyi bie so Ntem ayat. Bi wulu mgba-mgba ya ntem, bi wulu mgba-mgba ya tie. Atie été, ane bi bevôô be nga ke édzoa été. Édzoa ye ézezang ébe biyin ye évôm bia kobe môs ane wi naa bata a ne mura édzoa. Ashuiñ é ne été, abo tong é ne été, édi bi nga ke bia tobe mefeng ya bèè mefa. É vôm ése bi yen mefa, éwô moan ma dzô naa a nga tobe naa a yen a mvom. Bi nga ke fe bia bele vèè ya mefulu m'abé. Bi nga ke bia bele vèè ya wokh zéñ. Mam mese meté éma me nga likh naa mimgbele mi bo. Édong, me kobghe ane ma kobe mina aval nana, éyong bi nga zu bia wulu mgba-mgba ébe ashuiñ té ya abo tong été, bi nga wulu mgba-mgba vèè, bevôô be mana lighi n'nam atiè ayat, bi ke kuan awélé. Éba be bere ya awélé, éba be sighi ya awélé, é vôm awélé aa ke ku ye mang, bevôô be mana tsighane awélé té, be dzeng nfa binone ba luè naa Gabon. Bevôô bevôô ba ba bera lighi é vôm bi nga ke vèè alé. Éba be nga bere ya awélé, bia bi bele faa ane ma dzô va nana, ma ndjema me ne môr ya nsaa tsiè. Ba luè mo nsaa tsiè naa, ba luè biè bôt be ye nsaa tsiè naa, ma ke ô kaa si. A kobo ka. A dzô naa ma ke duk. É môt mboo ya dzô naa ma ke mô. É môt mboo ya dzô naa ma ke sèñ. A ne fiè dèè-dèè. Ve dèè bi too have bia dzô naa ma dzô naa. Éyong me kua naa mbatua, é môt mboo ya ye luè mbatua éyong fe a ye dzô naa zek. É môt mboo a luè naa zak. Bia ke bia ko aval té dèè-dèè. A too dzôm dèè é too metua minkobe memvale memvale. A kumu ye lere ye dzôghô naa naa wa ya ma bia yiène yem naa bi nga wulu nsama mboo bii dzô naa ma dzô naa bii ndzi yem dzam tsimi. Bia wu bia yiène lumane ya dzam tsimi nté sese ane naa wô dzô naa ma dzô naa ma me dzô naa ma dzô naa tsimi éé se ki té. Bi fang lughan, bi fang ki bia boan bia bo ndo, bobeñang faa ke ya ndôm, moanñang ya moanñang bia yiène simane é vôm ma lere vèè alé. Ye dzô naa bi nga wulu nsama mboo. Ma kobe va, ye ngüiñ bi ne ôka. Nkô-dzéñ ba be ne ntumu, ve dèè ôka, ôka a firi ntôô. Ntum a firi ña moan élè ye mvumvu dzèñ ane é moan ôyô mvus ane a nga biñ énam. É vôm ése a ke, ba ñi be too akal ndze bobeñang faa beté be mbe be too mbabeghe éto. Meyong me nga byale été, ma me nga fe ma tobe fe mbabeghe éto. Ma wumane naa me ne moan ntum bekalare été. Ve dèè, nge ô tugha daghe mintoan mi-mam ya mbôn, ya ane bia zu bia tebe éviô y'ayô, moan ye ndjuiñ, moan Saint-Domingo, meyong meté me ne abuiñ da lere ye fe bo ava ngum akeng ane bia tiè naa za ane moan ôka, za ane moan ntum, za ane moan ôbul bii zu bia lere mekeng meté. Ayong se éyong kè de naa dzôm a, ve dèè, ma wume naa ntum, ma se ki ntum akal ndze mbabghe éto. Éde, bobedzang bekè bam boan, ñonghan éndan ayong di ye ye ndzok. Ô ne moan ye ndzok, ñong éndan ayong dwiè, a té ye é môr a nga buene. Éndan ayong da sum be wamen, é kele be ésua, é kele be nyô-mvam, é kele be mvemvam, é kele bimvemvam a bimvemvam. Nge ô ne akeng, Éyong wa sum vèè ébe wamen, ndamben wéé ke tuban é vôm ma zu wô kee é môr a nga buène ayong wa wumane de, ane me ne moan ye ndjuiñ, me ne ngima mbèè. Ma yem taman, me ke kuiñ é vôm ndjum ôbanghan a nga buène ayong ye ndjuiñ. A ke bo, nde ke ne me kuiñ ébe ndjum ôbanghan, ya ane méé ke kuiñ ébe ndjum ôbanghan. Meyong mefe me nga byale, meyong mefe me nga bera byale, me nga tare byale. Dzang té, éde ma dzô wô naa, ô taa dzô naa ña a sugha ye ndzokh, ve n'nem ô wôkh ve naa, Nge ma ma dzô ma naa me ne moan ye ndzokh, éñe ma sugha naa, wô naa méé bele fe moan vôm afe, méé bele fe mbyale vôm afe, a se nèè, a moan ye ndzokh, ñonghe. Nge ma nge ma nga ke ya wè ndan ayong, édi dwiè. Ô ndzô a mvé, éñe a nga buène ye ndzokh. Ô ndzô a mvé, mvé mebui, mebui mekômô. Mekômô bikôkô ma ye bera sum akal me ye avane ke avôô é bôr ba va tsili éyong ézing naa a ye bo avol si, avol ôkè. A za bo é dzam môr a nga dzô bia naa ô wule avôô. Éde ma bam bera asum wô é môr wa tsili ô yem ñong. Ma bera sum ye dzô naa, Ô ndzô a mvé? Enyanga agbene ayong ba lue na yenjok yenzok yenzo. Mbo mbo yula de de dali. Onzo amve mve mabui. Mabui mokomo. Mokomo bikoko. Bikoko bimgbe. Mgbe aso. Aso ntumu. Ntumu afiri. Afiri kara. Kara kuba. Kubata. Taman. Manungwa. Ngwa zang. Zang amata. Amata nkombot. Nkombot si. Si zam. Zam e yem mebagha. Mebagha me nkwe. Nkwe zômôkô. Zômôkô mba. Mba ngbe. Ngbe bikoko. Bikoko bi dzop. Dzop bi yeme yema. Dzop bi yeme yema. Dzop bi yeme yema. Bi yeme yema mi nkut. Bi yeme yema mi nkut. Bi yeme yema mi nkut. Minkur mi achi. Minkur mi achi. Achi ngos. Ngos eyo. Eyo. Onumu kwanga long. Njima mba njima. Mebe. Ando. Ya. Esona ba. Otolozan. Mabuni na enyi betine nenga. Edon awa. Ono mana yenjok. Awa. Ono mana asobo. Ma yebula no mvumvu. Awa mana fa. Mana sobo. Yezo nina. Wa mana sobo. Matara lera kanga due ke nama nama ya mana efa ye loro na mamane yang ya yenjok. Wa mana sobo ozaduna mama tebe zete ebe ndana njema mba njema a lero vadina endana due de na vola de de fa nma ba lero di ya mana yenjok. Akala mine na esiambo eyon wa yesum wa sumna asomve asobo asobo mve nyanga bone asobo ayong ende dale asobo mve agbene na yong ding ede balue na asobo avalde de no male yon jogo nyanga bone fo edi ding ko teno ngo tire na aso obo mve asobo mve ewila dale obara ko twinve obara tire na mve mabui agbene na ngana nze murayem ototino osu mve mabui mabui mokoma mokoma bikoko otino na osu avolde de tefo edef malere ya mana efa manefa bikobe ye di dueva fo bibere ya fazu kobe di dueva emuzu juna wo danga yene yene ne mben one manefa one mangwa de fa ye loro na one man asu asobo ya mane yenjok one be man Akal ba be ne esie nyumvam enuwa be edede nga bien bo. A lere wo na moan éfa nyong ôyôm abim ma ke wô wi ô tsini ya ane me va lere be ésua be na bè ane be nga so be nyumvam. Ye dzô na éfa ô ndzôa, éfa ô ndzôa ane a nga bone éfa, éfa ô ndzôa, ô ndzôa mvé môr a nga bone ye ndzok. Aval ô va wôkh ma lere wô vè ô ndzôa mvé ésiè. Mvem mebui, mebui mekômô wa mina ô nto tsini a kele kuiñ éyô. Ndamben wa moan éfa ma bune ne ngap dwiè bi ke ya wôdô. Ma lerga ane ma lere vè alé bia yiène bale bi ne a nda bôr mvem mebui ye bale na mvem mebui mekômô, mekômô bikôkô, bikôkô bi mgbè a nga byèñ meyong me lè mebèñ mbiane wéñ nde dzéñ da fe été ane a nga kuiñ meyong me lè me ne nye mekî mèñ été. Ô bera bale vè na ésa bang be Samsel mie bebe mie mi ne na mi ne vuman mi ne na élar ayong mi ne vuman mi ne ne fe élar ayong. Wa moan ésa bang me va kobe nye va moan é Samsel bo befe be ne nyi é vôm ma tiè wô yuna na aval ma lere sôsôe ye ésa bang ye Samsel asu moan éfa ya moan ye ndzokh moan a so bo éyong wa wokh mam ye ke mine éndan nku ntan lerege ma sôsôe mfe nyu wa yem akal a zu tsu môs ane wi nge mamba nge ma dzô ne mo asangene bon ayong ma kobe mam ye mbum ma kobe wo yune to yine minten mintan ya mimbu zangbe vio yete wu metela yo bia be bo bedzang bia lere wa bo sôsôe. Esona ba Ya. ando Ya. tsei ekwala ndong mi ke ma mete na amana atulban Ah, yo nyozo na wen Aka. bo Bo bena mana bang, bang. bo bena bang bang. Nga Ah. Mana bang. Ake anga bona mane san nyon jigun kos wo yim nga bedue one mane san kuma bwene ba ye banga sili biye ne san ene ye. Aka. Ah, Ah, esana nga mane nyina. Esana mana yere. Ah, ma zang tenzi ki biye ve eyula. Ah. Bede mabuni na wala ko di abe biye Abe. wa bigun kos ngo wa ye ma bin kos bale ngo wa bale o mbo fa ye yong zingo ko nyon mam ntan bon ba nga bele ye yong di nkun tan enye bu balu na téléphone hein. Ah mongora fa ve o menzi bo ko ko na mo zo afa wona ona mane san ma kuma chigo wo ba ngana kare ye ne bitare ya ko ba jo san diva yong bi le yong ni de di akala bien dzala e mambo ba siri bien bien man dzala bi tugo man keleur ma mo fo asi bi ka o man ke ndana yong ndana yong de ma she o ke ma ye fo ke ke mo yong mi ba min na zum de ye elat ayong o yong mi ba min na zum de mbial ye ba mi na ba mi na na mi na elara yong wa mane san mo ngwane san nyong ma mte ne mwe wona njema ba njema manga ke ya wa esano dzip mano dzip wo bi nke wo ne fo nyong fang bo ne metare e fo tie di du eva mane salan ono nyong akal metare e fo tie di du eva man maban ono nyong mine ne dzom de mine ne mechi mo mine ne siambo wa mane san wa mano dzip wa mane salan wa mane maban mine ne dzom de esuna ba. Ya. Ya. Ndone Manyi. mabuni ne nyandi ko ba ne Ngono no television. Aha. Bala wula tibimbe. Ya wona mane san nyon esano dzip nyanga te san ayong te ayong ba lu esan o dzibelan o dzibelan yanga te o dzip anesie esano dzip ana mana esan esie esano dzip nyana o dzibelan la na maban yanga te esalan Wa moan ésalan wa buine na, ma buine na wa ñong, wa wok ane ma kobe va nana. Mebane m'ôtan. Mebane m'ôtan ya nga té meban. Sugha bibugu. Ô se kobe dzam é vôm moan meban a ne, ô ne moan ésan. Ô se kobe dzam ô ne moan ôdzip é vôm moan meban a ne. Ô se kobe dzam é vôm moan ésalan, é vôm moan meban a ne, ô ne moan ésalan. Moan meban énye a nga lere wa éning éyong ma kobe di. Énye a ne wô sugha bibugu. Wa mina ô tèè vè naa ô ne moan ésan. Fo me zu dzô naa moan ôdzip lan ôdzip moan y'alé. Me zu lere vè naa lane meban moan ésalan ô nto vè ndèñ. Me zu bera lere vè naa wa moan ésan asu moan meban ô nto vè ndzi. Akuma lere na éyong ma kobe na meban asu moan ésalan, asu moan ôdzip, asu moan ésan mina ke menguma éfunden moan meban énye a ne ado. Éyong mina ne bo meyong mete meni ne mina va tubane vôm a tubane nti mebèñ tare nye sene éyong moan meban kege nye éfunden da dira yiène nye éyong mina nye mina mina lè minlang ana ne mong ana ne nyamôr moan meban énye a nga ve na wa moan ôsan wa moan ôdzip wa moan ésalan ô byal ô ning ave menguma ke ye fungungua éde me va lere na wa yene ye ke ndziang bikarkar nge ki fa nyom ne ki ma bam bra sum na mina ba ni ba te mini tuga wok ane njema mba njema ma tuga lere ndane ya esan ye lere na esan odzip odzip lan lan maban maban motan otan mbazwa otan mbazwa otevena mbazwa otevele matugo vele nyana emori yanga ka fuye ayo esandon ye mama sima bo mo nu nu kutena ba Ya ba tere ko fere tuban che sone zinba. ya otana mbazwa mbazwa melo mbazwa melo melo mebe be mot mbwa ne be mot moro ntumu ntuma firi afiri kara kara kuba kubata taman mwan ngwa ngwa zang zang amata amata nkombot nkombot si si zama zama yema baga nsisim mabaga mankpe nsisim nkpe zomoko nsisim zomokomba nsisim mbangbe nsisim ngbabi koko nsisim bikoko bidzop nsisim dzop biyema yema nsisim biyema yema minkut nsisim minkut miaki nsisim akingos nsisim ngoze yo nsisim eyo nto nsisim ondomo kwanga long mebe ndone Meneva. eso ba njaba mba njama mabuni na ma ma kobe kobo Ngono telu zen ye mabuni makobo ba Ka. ede Wa bebe vuma ngono ngono. anga ni ba baile Mm. e vumi ngwana kobo de ba ye zona ombom mvet A tob mebun ya éyem. Ke bia wulu nenga ya éde wa mana esan melero ya wa anono moan ôdzip melero ya wa anono moan ésalan melero ya wo tsin ngbene ayue ane yula na moan meban vede ane me va lere de moan ye ndzokh va na ézezang ye ndzokh efa bebele é môr ba bebene élar ayong énye ane moan ésaban ke me lere de va éde wa mama lere na wa moan ésan wa moan ôdzip wa moan ésalan wa moan meban wo bere fe môr mie nye mine na élar ayong ba luè na moan éyongwa moan éyongo moan éyongwa moan éyongo moan éyongo ane môr mbo ane yula dè mie bebe mine na élar ayong o ne fe élar ayong ya moan esinan o ne fe élar ayong ya moan esiyen nga seki ane ma lere va nana bia ye ke mina endan nkuntan da ye bona o ne bona ane mu ngo we bele chibindo nkuntan ne yue ngo we bele bindo o ne lomo mbana ye no ma ye mina ke na bie be mina bi ye ma bela le mi lang mi ye mende ma boro mana ne mete na aseki elara yong ana yong wa ye bi alor ana ana nuwadzo wa ye bi alor otumu aval bia ko ba di ve ma bale ye zona bia wulo avio yo akale yong ma dar mane sa mane mane sabang hein ma dar yang avio yo bia yena fa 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 on mane sabang tin eno be ekana en outse enye tinu due enye no wen bito va ne bi ne yula yang ma zona bito ne bi na mormbo bito na bivuman asu karma baga zoma baga ndong ma baga nyingwal ma baga zamayi ma baga gbana ma baga mnkpe bi na na zomde bi ne yula na mwana ma zona nkana sete nkana we sete o nouveau o se ve fazimbi o nouveau ka tukosu wa yama bia yena wok bi fia bite so bo kara fun bo yande zam bo wula zona ma kara mina fun mutele mutele te mutele vadi ya mvaga ma baga va yuna mbaga ma baga va yu bi kurbi sibi nel bi nel bi yening ma baga va bina e mama chuma nu e mo nyongo no o kotoba me ve mimbon ya mo fulu mo to ama mam ka da ma da mama na fo mwana mo e de malero mfa mama na mwana yengwin mana mwana mo ye zona e mo na zo sinyi ni nya da yam asaki kola na biya ah eso la ba ando ndo nyane atumu biya si batuma na biya si ngale na zame singa na chinkwat wo kola biya bituwa baraka daga babum vam vam bangal digi biya ba so yo ya so o o zamboga aso yi so okua malaria mina ve ye zona yongo esi esinan ya esiyen on mwana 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 san mwana zip mwana salan mwana maban mi bo bobote mina na elarayon abim bayen bia wulu ya akibia bili evio mimva mayo abimete de dina mo loro ve ma yeme ne vo mazu na ma va yuna mo vo mo ben mazu to ava ma me bo bo bezinga na ma mban ma zuti e on dina adubi yula e du bara e di ma bara e bibi bara a monde bi yula nyene mwana bial tin ene na ba yene nya ke yula ba ke nye yula zaval awa yama anga abena a yene fene avala ve aval mazu le vadi wa wo me ve a so o dzambora o kwa na ngama bie man manjema banjema be yemam ba tobo bo so be biliman be denona e manyi e yuradi e deda yena nyu be zaba ne be yemam e so ne to nyu wi ne to afang bona mama ne fa sia man bode e mwana wo ma va biel mva ma dale ma kobodo mva ma mina ngiji fana mva ma fam e nya bene e baba zuyo ma wam akala mangana e ton man Me ngene me ne dzô ye me ne dzô mbe ngomo. Hein? Me nto môt. Nto môt. Nya ne bo ôyôm éning. Ane va na etum bôr été. Ya. Étom bôr été. Ôsiane mbôt. Ya. Me nto môt. Ya. Ache nga ndoi. Ando. Ya. Agbara. Me nto môt. Ngo yene fe na fam da kure nfim. Ya. Ayem na anto môt. Anto môt. Nyana ade man ve ava kure nfim. Ah, eso aba. Enyo atue eso ya nyua. Be yem bale. Ma wula le zona nnema sembo ve nyi abo biu. Nyem dzam, nyem kum mam. Nnema yale. Nnema mbo enya na enyi abo ongbongbo nzene na be. Nnema mbo nya na feve enyi abo ngbo na mbang mfuban a toa mam na mvany a soe mam na mvany a yongte ande borete. Edon be yem mam ba yezu toa a teba mwana yo sa toa be yezu teba a mwana yo be yem yula be na yo man. O fang yele miz bal de revele ba yem yula da yena nya. So tira ya nan benga yo me bi yula. Asu yete ye man esie a yonyo ane mwana yon a yon den. Ah a vale ye yula ane taranga yo manjema. Yon wabra daga na nye mbama ge fana nye man ge bele fobot. Hein? Baba ne foto de ngureto ba nom na man ni bi ne yo zeyula ani ngema ba ngema ko ba nana ya ma ba me ba ti fo bo no ba ba yo ban mam ya mandem ya yo mi nga ba bum ya na enyi enyi abon vo no bum ya abon ze ke ben mandem mam vo bo ne ba ah mandem mam vo bo ba enyi wila da dans so da de dans so ba ya ah. Et donc, dingen bia lere mina val banga yo bia bi wila. Me ko si ye lere wona. Betira min vamvam e borokuwa be yamam banga yo bia bile. Bo yo bia kwas. Bo yo bia betit. Bo yo bia mofulu. Bo yo bia motwa mamam anundo a lere vana. Bo yo bia anan. Bo yo bia bikila. Akal bikila binotit. Bikila bi ne fo bo mwana mo nu. Bikila bi ne fo bo bo kwaso nyu. Ya. Ma ne fo zozo ne meme leben de ne fo bele bele bikila. Akala bele we wo na ntem. Iyo ma kimi mvu e wila ntem ngunu wen. Bo yo yo fe ya bi bomo. Nga. Anama na vana kuma ne wila na ndo. Ihan. Mbura e bena gbini na ano kwasi oshin. Ano ndo. Ntumu ya lo no ndo. Be zamda anga sona ano ndo. Nda. Aba mina gilega ya ndo endo zam enda zam ndo onye ndo asoba asiki kwa yoshin asiki wila yo kwa yoshin ananda ah ngokolo Cameroon we wona ndo ananda ah ya ba ba ke le zo we ndo be zuna ndo bi we na ndo ndo zam ah endo zam ah mabet alar ya mina gula ding ma ye fang bara ko nko aname ke esona ba ne nya vemina atina ne ye ewila den abimbi ne bele vadina ndo aleria mina valdin vendo mf nya na f anyi nya no kwas nya ba yo fo bie di ne bobo bot ado ya kenya ne nenga ya kibeler de mekan a valde de na valere na ndo nya balue nya valon ko badina ete anenze nde da ede mama na lu mwana na nde ah voilà ah ke wila de da lenga ya anemo no yo fam ande fam no yo minenga akumu yo kosi ye zona e wile wile wi ba no nyu e se chakal minenga ngati fa akala fam fam ba yo na mango fam ba yo na atsam fam ba yo na antsam fam ba yo ba yo na ngema minenga nya fo a valde de val malheur vadi ngote malheur mi fana mi mami tibitan bi wira bi sibidin biya ba sonyu bi ne malma donna enyi bi so a valdi ngure wira sakal fam ngure wira wesi chakala minenga ve molu biya wa biya bi ne zozo fana a mungo ya mungo wa kuma ba yo man kana na bazona a na zamezin a mungo a kana bazona a na minenga mungo a bana kana bi zona a na fam ede mangema sobanga yuma yulate tira Bemvam be be nga yôma éyula ngema aval be nga kanghle ma me mbe. É vôm ésese ô ne wa ñii é wôma ngema ma ma ñii fe. Ngal bôt be ne ntet ne be va ke nkat naa ba ba bo nkat ba yi bôr betan. É bôr betan beté bi ne bôr mewôm mebèñ ve dè bôr mewôm mebèñ ba yi bôr betan nkat bia bo yuna. Niène be tugha fô bèñ lè ni be va yi bôr beni énye ngema nya ñii vè va wôlô a yen a dang metua té. A yiligha ngema te. Ô ne yulane ngema me ne yulane ngema. Ba yo Eti, ba yo ke yo ligho ke mvus. éyula ngema éyong nde bôr da da ya a a les a dzang na ka fa to na fuin ka fa to na bobo nyama ma enye mwana a bele te va ba yo na ngema amu nya ye ze bra bere nde bot. Mebet nga wa mene kuma te na nya ligi yetam osuga akal nze ngem. Ngem. Ya. Ane kila. Ane kila. Yi yo tsit. Mete ne ngem yi Ngem de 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 e de e de ligi li yang. yang. E Aye tobo bombo. bo ba ko tobo. Aye bombo. Bia yene ve na Bona eyo. eyo. Ke nyuwa nyi venga. Nga wa mene. Ey. Bodzo bodzo ka bo wo. Ka bo wo. Bi nga lere ya mina bi yula bi baga bi. E bia li bia lere mina. Me ke lere ya yula eson. Eson. Ya. Wa ye kob komle ye dzona eson nyinyi ane tsin etsina dzom. Ha? Ane dzom da ni man mot. Eson. Ane dzom da sen man mot. Eson. Tsin a dzom. A dzom. Yo bele fie. Eson aba. Ye yula dieu eson. Ane Ni bitel vena, ba. fa va sia dzo vena. Ba yo ki yula ka dzam. Eson. Ene son nga sora ni bobo bore e lige son. Mu yon bi nga so lige son. Mura nkumu dzo nga ni ni boro wen. Mura nkumu dzo nga yu yu boro wen. O ton lo nyu. Boro bo barga ngobote. Me yon ba bona mura bona ke yem. Na ne yanjira bo borana. Ba ke lere eson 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 anena a bongo bodine na ne ba nga yem vena ndo nyu wo yu boro son. E de ba nga ye menetine na eson ngula dzom. Eson ngu veang a dzom. Ya. A tui fe nkana. Nkana. Wo wo bie. Eson. Eson ngu veang a dzom. Bi dzom be yang. Kuma bu ne yom be ko wa bi dzom be yang. Bi dzom be yang ko. E be yula eson ayo. So ki be ne nya wenga. Be si de nya na o ke dzom do shin. O shin nga wulun kwat. Akalon be ka be lere zem. Ngima mba ngima manga zuwa kwasi e ba zubi yula ye lerwa ya mana bi yula bi na kwangang e yon bia yobo ban. Bi yula bi na kwangang bi yula bi na msisim wa men over yo wa lue na msisim yu wo ma wa minyi a ye no gula wo. E be ning ding e yon wa yo mane yula. Atuwa da bale. Na bi yula bi yo ban bi bi ni msisim bi atue ban nyu. Akoro yo wasu mi lue na ngima e yula te da tobanya akale kwin amane nge ning ding. Nyane we yo mana na ntsam. Ya yen. Ngo yo mana no yon owon. Ha? Nyane ngo yo mana na owon. Owon na e dzome yene na dzome yibilik. Vomi sisibi ba mana bo timu. Bia vozo ayo owon. Owon te abo bia ye akabale bia adze anam babaga eyula. Eyula te ngutu wada e mono sisane eyula na owon. Anan kakap venzu nyonde otwa mefes oke ngo wo ma ler mefes oyo mefa abele ane eyula no owon. Atwa toujours yo mongangap nyina ande ngaba due ede nyina. Nkakap owo banga yo eyula te. Eyula te de de wayama akan de ne bia bi tsang gibi ki ma ler bi yula bi te. O wo ma va o wo ne si de yula dam ayile ye yula dam ne ye. Ngema mba ngema mo tova ndo ngeme nyo mfa yi mo yom mfa yi mo ye mo yem ane tunu yos e sona ba tove bia ye mina ler bi yula mi wa wa ye bia lue na me ne yula na e yula si yulo ke ayile ye yula dam ne ye bia ye mina ke ndan kuntan na mina lue bia o sile bia mi silimite bia ye mina ler e yulo ba wa men wo kele fe ne mo yue so ana ye dzam ngema mba ngema ye seding ba lebe bia A dzô biwila bia yô ye nye ne nè. Ve dè ngima o too ve amu ngima o woghang. Ah, mu ngima a wogh ne ma koba no. Eson. Nyomvu eson kala woghanga. Ndo ane. Ma bu na ndo ya ndo. Ba wok. Ya. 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 Ebe basong. Ma wula zo na mur sa bal suri kom bia ba sisi be vuman. Fe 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 nyi fi bia ke nlang yu wen. Ebe basong ba lue yula ngima na njemba. Njemba. Aka. Ma yema ki won ko kuma tum tum wasi na eyon mo ke se ma bokule ya mo kurete. Ma kwa na we be zwe. Bo kwa na bo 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 zoku. Zo. Ya leva zo. Ya ndeme zo. Ya. Bi bele va zo eben. Mbora na yura no zo. Mo mbo ya ndeme zo. Wa we kwa na we ba le zoku. Ya. Da da ina bi ne fa zomda. Kana bia bo vale bia bo na bi bo nsure kwa volo ngema ba wula zo bana. Bi ne zomda bi ne nsure ko. Ya. Mabet ando ndo ya ko bale woni yura na ndo. O do fe mbo wa ko ba be wo wo bi onu yura na ndo. Bi yula bi tibi sese bi bia wula na bio. E de bia tinosu ye domina na e yon wa ye sili. Nsili va bien e yula dieu. Ah mene yula na ndong. Ndong a yiliye. Ndong a yiliye bia yuka. Mene yula na obam. Hein? Onan. E wi wa bia wa toa. Ana toa mama ban. Ano toa ngura toa wi ne mbe na akuma yening. Evu makwa ne ye ye onan vo atoa. Evu matwa akwa na yo mwana tsiri wa tun na na wodi abi ave na akuma ya aning na nya ligefo ave sentua na sum. Obama vo wo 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 na abo manu asum. Yon ta so azuto faveur manuku. Akare nya ne bizi bien o fan ke fe on aka wa yi. Ah bi wila bi te e biale e yon we ko na mumbo ba wila na ondo. Ondo tini ondo umuru sa ba wila ondo nyu ondo. A bi da nyaga ondo. Ondo sese a bi da nyaga ondo. Asena ana ate anana ana yile ye bi wila. E bi bi va to ngo ni na o ba wila ni bi nzi ki tie vana on ne bi lui no man ko bi ye mina ke vanyi asu e wila dieu. Ah anga anga sidena e wila ngo nza akwa ni bi mana ya lang ti nga yu tara le yo fo ni bi nga zona bi mina kara ni bi wila bi yili a jile ga yi wila te e dedi e wila te ba ko wa dada so ki za zama ya e wila na un sisim e bobo va yoro wila te ba baro nyu wa ye ninge ya de akele twin molumazu ngo yo manana nana aye fa ligna nana ngo yo manana petit aye fa to fa petit ina feto eh ma yo mo ngema ba ngema me ne ma e zambi bi yen avio yo ke duye tanga bizu kare bora je ko ezo aba palando ne ve inya boale anamban ah ah kara ma abakunya na wo na ko na bang bien que favor osu e adubi wila e dali be lere mina vere na abatar abanana aban nte sisibe yo ban bi wila bina akwangang bi wila bina misisim bia bar e morava bial e to di bien yemgo yo man e wila da yene ya ya nyo ah e yang go yeno mininga po e wila na e yang fam e to e wila na e yang mbang e wila akala ana nga dingwa ane mininga na ne wila na e yang a bar wo ve fa be yang ya anu yene yang tira e manu bar mbe fa wo wa benya a to tin ve a ben inya be yang ba ne ne a to tin ben a ben e kie be yo morna obiang obiang be yo nyimbo na mabiam bobo sabate bana tinve bilwa na genyi etinya zo na senwa a baro mo me nyu na zo ma bogodo a sugola na yete en haba na wa yete ango an ve de brazil te te mamate yonsi nyamburu ngema wa brazil te mamate amu azo wela ento ya bondina anazo anazo sisim anu ko do fana ezo wela na zo sisim ve un sisim o si ka wula bie Éyong a nto bong dina bia bo é bo mam te na a enye ma me nge wo ne ba bo na ma me mbra bo ya bo bo. Bia ko ba yo man ba se man ba bo ya de bia bo ma te ka ye me ye me ane me na me yile me yile ya me yete. Bi fa bo bi bo no yene mwana sengi Ah. a kuma yo nga dzo ben kwa Ben kwa. anga dzo na mam se mina kwa le bo ne mine bale akal na dzo yenda bin kwa mura sa wo chi mu mu bo ne bra wo chi Ya. fa so so fu wa wa lere vele enyi be yo wula nya avalte ye dzo na mfa bi yula e wo be lere mina va yula mura ne yula na atam e yula tam ene ye e yula tam ene na mama ben man tinyo onyu one yula na atam ngo nsisi mu yue ebe ebo ba zugo yue yula benne ba yem ba tue wona evu musisa bene wa ye bwine kpe ntsam ye Ah, na fama wele lere nyu Ah. ntsam ye fama lere ale Ntsam, atam ya ntsam atam ba mo mbo ya le ewila de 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 le da kere ya be bi fie ma ko va bi nge bo va te bo wa yo va biala bo yo wona ntsam atam ngo yene dzam singi to nkwat ba va ko sisi mi yene wo ko tsam ma msu wa yene nkwat ko mo wo ko tsam nyu wo te ba fa vo so te fa vo ne ka ke ko korangam ya nyana yena nkwat aba mtsam ba matsam nye fa tsam tsam ba ebu mo ci ba bom bimbe swa na ena be nyene ebu mo wi nye fa ma tsam tsam ba atsam atsam ntsam atsam gadzo ci na ana bi tam kom ay to no vo ay bra ko bo vumba zono bo kom ntsam e wula ko bo ve atsam a ko bo vumba zono bo kom anu vana tum tum si ngwo into fe nyu Nyu na. akare e mama be adina ayen sema ci ba tie mo ve ya bi wile bien bien ko bi bio e de baba zang bien ye mina ke no man ko den na mini lue bien bi ye mina vakan na mini lue bien a kan da ye bona mini sili bien mi sili bi ngan bien tina mama su bi ngan ka bi ci e bor ba lue tam no zomo bien ye mana mini nga ya bo ani bi be mini ya kum a na bi ye man bo mamte masese bi wila bien ayo matam tar suku be e sura ba Ya. ndone ya. ma bo na zo bi wila bi mana lere no zo ye fa bi wila bo we beni bon toto aval beni bo tena bene bo Bo. ye bale na zam anan sisim an sisim ete e wo nga ve nga kum man mot man morote e nya no wa ya ma e ya nga ligi bi na bi fun zam ye ma ba anan sisim e nya nga ligi bi na e yon bi fun bi ke ligi ve bi ke yo bi wila ana zam atara teleman ana nga ju matena nkombot nkombor nze e biombi no si ya nkombor si nkombor si si zama si zama ye mabaka hein kuta zama zama ba nze ang e mama semene mo o to nde ete ana bi mi be ne vana zama te bi awa wo wo mo ve o ana ve ano ne tam ana ve o na fanete ana ve ende bi wila bi se bi bi tout ce qui bi bi ngo yo yo e yo emen e nya fe nya ngo yo ayo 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 Zamanan. Ah. mi sisim bia bia ke bia atine tine favor osu bi ci bi ali bi nga zuwa bi vele e bo bo sisi bana na ba ye lue ngongo ye baba bele no man ko we bo bi ye zo ye e mumilang ma ye ne bi nya bi wo mama ma gene de de den mbong mura sisi abele fag ye na atum bi ye ye mam ya ko ma abele fag ye na aler bi ye fag nya ne ko le bi ye na akumbong e mam na bem bi ve e mam ne mbong bi wula ma e ba kan ye banga ke bi ande mi ko ba na bi tie mam ye e mumilang biki ando ya e suda bane Sumo. mo sile mina kwalendong Nya bo ni. Mana bang. ni mana banga bi ke o nya mbura ba Ahan. nya no yo ma jiri biki bia so bia wa wa wo me ve bia kobo va e bina e bana ma ba mun kpe ta ma be bo ma mate mura sisi ye ma men nyenunga ye be yuro ba vele a yirin biki be zugo ke va bi wa ye ne bi e tebe ayo e bi bia ligu wo mot e bi fi na nango vuzu on to zeze abubo bo ete bi to na suve bia sume mu bi so be tie zubiti bia tso ne ki mu zuwi bi bere tie zubiti nyongo ngo we siri siri biki agbi bi buk atili no we siri yo bi mi na ke ndan kuntan e de mbo ve na be bo ba kum yelwe ma ye ve biki O taa bo ô ne n'nôm ngoan ne ô ka bèñ, éyong té wa lighi zakh mbong élè é bôô ésua éki édo n'nôm ngoan. Kaa lighi zakh mbong élè é bôô ésua ô ne abèñ éki édalé. Éki ô taa bo ne ngôn abèñ, éyong té wa lighi mendzim nge be va tele wô mendzim meté évôm ba woban é woban ke bia luè ne ando ah esola ba nge be lighi wô be ne nlong wo wi abong be tele wô mendzim abong ya ane be no le atre é woban be tele wô nlong ve na wo woban mendzim o ta lighi abag mendzim été nyane wa mana a woban shi wosi e ne ki o ka bèñ eki o ne nde due mina nge no wa lighi mendzim moto wa abag mendzim to wo long été eki dale metine na ba biki bite osu na bitong bi ban ni tu wa be mora ka vinyili mi ba menyo mora ji mi ka ben bitong bi ban amana fam o ta bona ngem mi nga mi ne kelemende no wo wa tare le ne zere yening e yon te wa gwe meket ke ki dale nga da bon ba ne ki nan go wo tare le mi nga zere yening e mozo wa le de e yon te fe wa mana we mam sese anyu ete anabene eneki wa vi mi nga onto mi nga te a to ba ba nga zona dzamesete fanga ye mbang mbang ne dzamesete awa mo mi nga wa big funko na ngongene ka twin nuwa ka eyinan enyu wa yena to bana mbunga simana na manga ka eyinan ah ni ma yena to ba bala di ya e famna na en ma kelran ma enjinan enyu wa to ba bala di mbolu bien bi no tira kurum fim ya aha bi lorve ye kebra lor bi chibivo ye lor na famba fam ba kamanda minga ya minga ba kamanda ya eneki a ba fa vu ba o ba ye vu wa ba vale ya eki nene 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 edo awu ene fa wo tuntun tia ene fa kumu nga nga ba fa da vale wa ba da fa muzu yinga ah ku tu na fa v o tunyo fo ba nyo ba ye ba kan mo von mate ne lete na aye botom da ye na ku ele dina na tom ba mana dzinga dzinga o von anga je fa ngina so abone bi wula da bi wula da bo eku lete idzam bi nga danga de bi da war bi ya be sie bam na fam ya fam ba kamande bina ya bina ba kamande e ne ki oyon no mana mazona e ki ne ne awudu da le obela mo ete ngo obode gbula mvumvu ngo ngo bo chi de kan bi bo ndong be nya ne dzom da ve mi sem ba ya mam bang nan ben na e ki mamina ya mamina ka kamande man fam ya man fam ka kamande ma ne fa ba ba la kala ba la ba le wa yina mura yara awo nsigo ya ve e de bi tini ya biki ye dona ono mamina o dzibi ya bum ku ba we ye tuwa asene ba we ku tuwa o kama na ka fa bien wa stara sumuya abu mosua onga nyong da boye nga bu me va shara no wo kan zang wa yene tebezete o yong wona ku atwi wo kan zang o kan zang na mmbala bun ana bo kan zang ana wo wo makobana ana bona o va wulo no wa kekana o to mo tuete ana bona ikana no ebie na wa ana bona o kechimi nzang asese njeba mba njeba malurna o kan zang yelerna ku ba wenya vovom vovom ana mina bo yondi nga ba mane wol on te ba ke we akun mo kun min tan ye mo kun me ya dze an mo kun me ben mo kun me se me sa vala de ya amwa minga ba we ku vovom vovom nga da bo bin no wa ye me no no yura na minga sirege nyua ngo nyua ye me chi kan bo nyombam ngo nyombam da ye me chi kan bo bim bam ngie da ban we bele e yara ne yete ngo mbele chi yong ani bia ko va nando sile sile bi to ba kala teni bi wiye mina zana kedi mini ba kema do kalendong la nti bi boya kalendong mi mi tara fo bona abakunya nya mine bang ya que faveur osu bien bon bi kala tu ve yedona mana Moan fam ô ne moan ayông mvom, moan ma dzô naa asese a bele ayông dèñ é vôm wéñ. Éki é ne naa ô taa dzi tsir metuan, ô taa tebe ñong ndôm a nseng, wa moan kè ô ke be ñong ndôm. Kaa dzi tsir metuan ya ñong ndôm. Kaa dzi tsir metuan é be be ñong ndôm. Kaa tebe ñong ndôm a nseng, kaa tebe ntun a nseng é be be ñong ndôm. Anu bele mefa mese me ye éning ane ndzé tebege été ye na ñang ndôm wa me nyi ana bele dzôm o anu ñang ndôm ane bele ki nya bele mamèñ wa ñang ndôm wa belege moan kè na aza ye akala aval wa yem edem a yem mene mangwan vom bi ne bobo ngwa vom bi besese bi ne bon mo yong eki moan kè ka ye ñang ndôm edza ñang ding ebe ñang ndôm eki dale eki mabunu ma mana gba mutunga. Aha. Ono mbe na mbe. Ya. Edivo edene na bichi bichi te. Minga ane fam na mina bo emam yembu edzame nga vena ma bial edzame nga vena o bial edzame nga vena bi le mi lang mina afuin bi afuin makumu zona yong wa kukuru mfim. Mfim. Nte mina minga mina bo mamate. Nte mina fam mina bo mamate. O ta bona o bona o kwe. Fo nye fam mine to ni mi bo mamate mi mina mi to mi bo mamate o ta kwe. Bi ko ni bi ko le o ta chi silin sili e be mor mina nye mina nge ya nom mbor mina nye mina ne ban nye nge mina bo bi ban mina bo moluk ba sili ki mombo nsili ene ki awuda lo bela mo eteno man fam adang dang we mor ba sili sili ah antam an yo dingma o yo go bra ding fam fo ka zom ma ye bra ding fam fo fa bo wa ben jama te ka o lo yula yang ando o lo yula yang ma yina na afuna na mvon afunan an mvon nya won mvon awun to ando ete mvon do mvon do nye ba lue na mvon akwal nsiang akwal mvon te de fa nje ba nje ma lor mina ba so kiro bene nya wenga be siri nya na o ke dzong shin ayen mbomku a to mabunu ya mimbe o wulu fa be be ma za nku wo wa to mabunu ya mbom ya mbom mbom mi be nan nya nga ke bom nkuna kong na fa ba na ma bobom ya avena na anga ka bom nkuna kong nkuna kong e yugo zunye bak jema ban jemo ha men hava na makpa mina bang ma kwalendong te be biatino su ya biki biki bine ya biki bine na eyon okoshin wa kogoban wa kelemnzim wa kelbinga wa nyinga oshin wale ezam so ko boshin anu wa chika chika ne chiwo ota vin mo nyorowo meku oshite eno eki ono mana madonna ando ya eso na ba ya ma ye mi kinga mo vya na zam vo binga zuwa mina ke ndan kuntan akala bibiri ya bayi muzu juna bi van fasuma mi lang mi te akwa ni bi mana di yong bi wula le de mi lang ye ke mina ndan kuntan nyong ndan kuntan ngo mora belen sila bi ma bi lige bi le ya va dina na mini sili mi sili akan de lige bi ave ma bu na dang dang bi bo mo ma ba mi ne bi ajin akala bi va suma muzu wi akwa na e yong mana alor e di de bi va yana suma de mi lang mi bi za mina de bi zamanga be bor mina be bi e de bi ke mina ndan kuntan en achiku mbo alwe na zezo mbo alwe na momo mbo alwe na ko mo wo zangbe ya zangbe zangbe ya zangbe mo wo zangbe ya zangbe o breve achiku achiku ebu ya mom ebu ya mom o brek ko leve mo achiku achiku mo chimuku mo ben mo wo mebu mo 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 wo ebu ya mom osum 0 77 00 98 00 077 00 98 00.